Los nag loj tiag tiag. Ntxawm, nej nyob os? Ntxawm, nej nyob os? Ntxawm, cas koj tsis teb tub li na? Nrog nws hais lus thiab mog, cas tsis hais lus rau nws li. Ntxawm, nej nyob tsev os? Tsis muab tog rau tub zaum li os ntxawm. Tub zaum tog no. Zaum no mam li tham lus rau nws seb nws hais cas. Ub, tas nej ntxiv paj ntaub los? Peb ntxiv ris tsho. Ntxawm, ua cas koj tsis nrog tub hais lus li na? Tub twb tiv tiv nag tuaj thiab nrog tub hais lus mog. Cas koj nyob tib tug niag hloov laws koj? Niam, kuv tsis khoom os. Me ntxhais, cas koj tsis nrog nws tus me tub koj tham na, ntuj los nag es nws tuaj txog ces nrog nws hais lus thiab mog, nws twb kheev tham thiab cas tsis nrog nws hais lus thiab. Kuv tsis nyiam. Niag Hmoob no dab tuag dab tuag tseem nqa tej nug them npab nauj npab nauj them hab them tuag xwb. Yog nws tuaj kuv tsis nrog tham lus koj kuj nrog tham mog. Twb tsis yog tuaj tham nws, twb tsis zoo nkauj. Nyiam kom tuaj saib koj cov paj ntaub nkauj zoo, nyiam saib, nyiam kawm koj tus qauv no. Kuv ntxiv ris tsho xwb as, yog yuav saib ces sim nqa lub niag dab tsho no rau koj niam saib xwb lauj. Nkauj heev. Kuv tuaj saib no, ntuj los nag, rov qab mus tsev os. Ntawd mas niag ntxhais no tsis tham koj ces rov qab mus ho tuaj. Niag Hmoob ruam ne, ruam tiag na, tej tsis nyiam li no. Kav tsij mus tsev xob tuaj mas. Ho kuv lub siab niam cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg kuv tau ntsib koj, kuv yuav rov qab khaws dai lias koj hais tias kuv nco koj. Tau li peb plaub lub xyoo dhau los txoj kev nco koj, kuv muab khaws rau hauv kuv lub siab tias kuv yuav qhib qhia koj hais tias kuv nco koj npaum no npaum no. Qhov no yog qhov no, qhov no yog qhov no, kuv nyob rau qhov no, qhov no, qhov no, kuv nco koj tshaj plaws. Hauv kuv lub siab kuv npaj ntsib koj, kuv tsis tau npaj hais tias kuv yuav ntsib koj rau txoj kev. Koj Hmoob. Koj xob cov wb mas wb twb tsis nyiam koj na. Nrog hais lus thiab mas. Neb paub na, peb zos yog tus zoo nraug tshaj plaws hos. Koj es npab npab noj twb tsis nyiam koj na. Twb muab them. Txawm koj zoo nraug los wb tsis nyiam koj na, koj tsis paub li cas yom. Twb zoo nraug npaum no na, nej yuav nyiam cov zoo cas? Txawm zoo li cas los tsuas xob zoo li koj xwb ces wb nyiam kawg mas yom. Tsis xob caum wb na Hmoob ruam. Them tas lub no pob. Mus kom nyiam yus lub tub iPhone no, mam qab tub tham. Tej qaib no qas neeg tas li. Ua cas na me tub? Leej twg ua cas koj, koj ntsoov yog koj na, los yog koj muaj mob qhov twg os? Mus tham tus nkauj, lawv tsis nyiam kuv. Es koj mus tham leej twg tus ntxhais na? Mus tham ib nkauj nyob tim ntug zos thiab. Ib chim coj koj niam nrog koj mus saib, cas lawv tseem tsis kam tham kuv tus me tub thiab. Tsis ua cov nyiaj no ntau mas, tus nkauj kawg nyiam. Neb tuaj los? Tuaj. Nkauj Ntxawm, mus nqa tog tuaj rau Tub Taub nkawd zaum. Ub, txiv ntxub cuag li tseem tuaj ua tsi. Hais Paj Iab hab Maum Lig nkawd mus nqa mas. Ub, yog li Nkauj Ntxawm tau luaj, me Paj Iab koj mus nqa tog rau Tub Taub thiab Tub Taub niam nkawd zaum. Txhob zaum kuv tog. Cas twb txom nyem ib yam nkaus, cas koj tsis cia koj cov ntxhais nrog kuv tus tub tham thiab na? Kuv twb tsis tau txwv txiav lawm as, nyiam tus twg los kuj tuaj tham xwb mog. Es kuv tus tub twb los quaj quaj rau kuv hais tias koj tsis pub koj tus ntxhais rau kuv tus tub tham no ne. Tsis yog, Laj Yog, lawv tsis ntsoom hais lus. No ces koj pais lav tej txhiaj paj ntaub los zoo nkauj no kuv tuaj saib na. Ntxawm, nej nyob tsev os? Ruam cas, twb pom peb nyob xwb ces peb tsis nyob xwb mog, peb niam mus teb cas. Twb zoo nkauj cas, phem. Nkauj, nej npe cas os? Kuv hu Paj Iab no. Kuv hu Maiv Lis no. Yog, neb hais lus zoo neb tsis phem li Ntxawm yom. Ntxawm, neb puas kam ua neb tus phooj ywg na? Ua phooj ywg xwb laib kawg. Niam, nkauj nyiam wb mus tsev. Ces ntuj los nag li ces hnub puav tshav ntuj rau kuv mam li tuaj dua. Ces niag poj qaib na, tsis coj me nyuam zoo ntuj los nag tsam me nyuam tuag tag li. Ho kuv lub siab niam cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg kuv tau ntsib koj, kuv yuav rov qab khawm dai lias koj hais tias kuv nco koj. Tau li peb plaub lub xyoos dhau los txoj kev nco koj, kuv muab khaws rau hauv kuv lub siab tias kuv yuav qhib qhia koj hais tias kuv nco koj npaum no npaum no. Me tub, cas koj yuav tso zaj kho siab tag npaum li koj na? Kuv nco koj tshaj plaws. Hu ib, kuv lub siab kuv npaj ntsib koj, nco ib tug nkauj, yuav ntsib koj rau txoj kev mob siab. Cas koj tso zaj koj es niam rov qab nco txog niam teb niag qub Hmoob. Thaum ub nyob me zos Hav Tais os me tub. Koj nco ntau wb mus mloog ntawm ub tod. Tso twb yuav nyiam mloog thiab mas me tub, cas tsis pub tej laus mloog li os.